Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses tagabos. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Larga kita. Diyos marhay na aldaw sa Tuya Agabos, Martes 11 de Hunyo taon 2024. Ano man tabi ang kasiributan, amang Diyos dapat perming ipigpaenot niya to sa Gabos. Happy birthday sa mga nagkukumpleanyo. Good morning sa Gabos. Fet sa 11 ngunyan sa aga fiesta official aldaw kan katalingkasan. Kami po naglalaom na yaong kamudyan, nagdiretso po ang mga nag-arantabay kasubago. Kasabay ang pag-imbitar na magsarabay-sabay kita sa kud alas 10:30 an udto. Programa ng Tingog kan Banwaan. Katuwang tadyan sa luwas ang news team. An sa kuyang mga kompadres sa pangenot kan Chief Reporter Pading Jimmy, Pading Jomar, kompadreng Alarmario. Yaon dyan si Joshua Bino, azin si Jasmine Baloloy. Sa control technical, an sa kuya mana amigo. Hali dyan sa Tercer Distrito kan Albay. From Poland, June Napolis in the house. Siya po ang minalusot kan boses mi dyan sa indong radyo. Sa in man na lugar tabi sa Bicol. Si June Napolis sa newsroom. An sa muya pong news director. An nanginginot dyan, walang kapaguran, hindi sumusuko, laban ang laban, matatag. News director Mardela ang sadit sana pero tian. Yaon dyan si Jen Matthew Balyeran. Si Angel na sa maternity leave. Katabang pa dyan Mary Joy Diarezco. Si Madam Razel Cortez, Madam Shia Leron. Tarabang-tabang sinda dyan sa social media platform kan DCGB. Yan na DCGB News Online, yan na nagkakabara sa nindong news. Diyan sa Facebook DCGB News Online, sinda po ang nagagiribuka yan. Igwa man kaming broadcast netwide, worldwide. DCGB News Online, asin sa YouTube, DCGB Legazpi City. Ang yaon dyan, Jerome Nico Martinez. Ako mapuan sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Good morning! La bomba que va a estallar no tiene pegas porque es genial. Así me gusta a mí, así me gusta a mí, así me gusta a mí, así me gusta a mí. Good morning from the Philippines sa nagdadarangog asin nag-antabay sa DCGB News Online and sa AM Band. Morning. Paramdam lamang kamo tabi, ma-ignite man lamang ang satuyang kumbaga passion. Araman lamang na yaon kamo nag-arantabay
Rog na po dyan sa Legazpi, tabi, Albay District, asin sa Daraga. Yan. O nagmotor ako dyan June, kaso nakaaging weekend, digdi sa may puting daga. Diretso, tapos nagwala ako, tadigdi ako naglaog sa may cities, dyan baga sa may Kabangan, bago mag-abot sa Santa Ines. Halikan Legazpi, nagwala ako. Duro diretso sa nayan, pasiring sa puting daga. Tapos nagwala naman ako, paitaas. Sundo na pala niyan duman June, sa kunyan, sa may Pakamelya, tabi yan, nakalusot na duman. So, grabe ang kunyan dyan, koneksyones na kantinampo tabi. Halos magkakorkonektar na. Dit na sa nang porsyon so bako konkretado sa lugar na iyan. Hello 596, good morning. Diyos Maray na Aldaw 596. Wala siyang audio. Sorry, okay, sige, sabi 596. Diyos Maray na Aldaw tabi sa imo, and good morning man kay Sir Danny Garcia. Si bro marhay na aga tabi dyan sa imo, asin sa familia, sa grupo. Diyos maray na Aldaw sa indo dyan, ha? O sige, ang sa kuyang numero tabi, 0942-670-1195. Smart. 0942-670-1195. Sa Globe, 0966-730-115. That's 0966-730-115. Igwa duman junin kunyan. Nasa ikapang pira ng Aldaw ngunyan. So, strike, pandua duman sa Metro Manila, may gininikan na pag-iribata sa hanap buhay. Kunyan, pag-iribata sa hanap buhay sa field, duman sa DZRH. Gininikan kan mga strikers. Sala naman siguro yung nagibo-gibo nindo. Although duman ini sa Metro Manila, kaya lang, we cannot take this sitting down. Sabi na nga ni ibaga, don't hurt or don't kill the messenger. Gunmoan. Nagre-report man sa nadyon sa sarong section duman kan tinampo na daay nang nakakalusot na vehikulo anarkiya na dyan hinarang na kan mga strikers so tinampo. So plus nang daing nakakaagi. Be it public or private vehicles. O di siyempre, ipigre-report ka itong reporter kan DZRH, awano katag gininikan duman yun. It's no longer right anymore. Kung ma-ehersisyo kita kan sa tuyang diretsos, make sure na day man niya to afektaran ang diretsos kan iba. Day kaya paano ini tatunawan na manibela, ining grupo kan manibela. Day natutunawan ka ining sinda na sa nagayod siguro ang day nakukumbinsir ka na modernisasyon na ini kan transport group kung ano-ano na sa nang rason bagatabi, sagkod na iyon na yan, garian gustong sabihin kung anong gusto ninda, iyong sundun kan gobyerno. Which is far from this true spirit of democracy. Bako yun, sa data, dyan sa record kang LTFRB na nakukuha niya to, halos 90% na nag-consolidate, nagsunod na duman sa proseso kan modernisasyon kan mga jeepney, which is just sabi tangan iba kaswapon sa programa yun sa Bicol Target. It's just justiciable naman tabi na tawan maning nagkakanigo ng konbinyensya asin hustisya ang mga parasakay, ang mga paralunad sa pampublikong behikulos, lalo na sa jeepneys. Haloy na panahon baga na nagdidilensya man ang mga operators. Ural daw tabi yan, may deliver ang drivers na boundary, thousands of pesos, 1,200, 1,300, depende sa rota, depende sa capacity kan jeepney. Ural daw an yun. Ural daw yan. Pirang aldaw yan, 365 days a year. Natataday man kamo tabi nagmodernize sa kahaluyan kang panahon. Give justice man
duman sa mga mananakay, sa mga pasahero na kada bes in kwando may malangkaw ang plate. Day baga nagrereklamo yun. Minasunod sa gobyerno, minasunod sa LTFRB, minasunod sa patakaran kan ahensyas di gobyerno to the benefit kan operators. Don't tell me na matarambahan kaya mga pyesa, mahalan goma, mahalan. Day manural daw yun nagsasalida ng goma bako. Bulan ang bibilang mangkaan. Day man minasalida ng twerkas oral daw. Bulan man ang ibibilang kan bago mag-deteriorate ang mga twerkas. So gustong sabi, nakaka-save man sinda. Nakakatipon man kunta na, dapat kunta na, taon man ng hustisya, so mga parasakay, na pag naglagaw ang pamasahe, dapat conveniente man lamang ang pasahero. Yan, kundi, yun na yan duman sa Manila, ining grupong manibela, anda ina kukunyan. You can never convince them because sabo ninda. Dawa gura igo bagang kasabihan na dawa gura mong paliwanag sa taong habo magsabot ta sarado ang isip, day man makukumbinsir. Nothing can, sabi na nga convince them logically, practically, and legally. Mahanap yan, yung lusot yun. Sabi nga ni kasusaro na mambaga, bago sila mag-strike, bako man ngaya kami kontra sa modernisasyon, kontra ngaya kami sa mahal na mga autong ipigpapabakal na yun. Ay, nako. Igo bagang mga prototype na pinagigibo. So, sa tuyang mga local manufacturers maning jeepneys, na kaya man, affordable man, and compliant man duman sa requisitos kan gobyerno kan Pilipinas. Bako sa nangani kan Pilipinas, kundi kan international standard na ang makina dapat day man masyado nang makapulyot sa satuyang pakapalibutan ta. Ang katuyuhan kan, apoy kan konbinyensya kan pasayro, mapagatamanan man na sa tuyang environment. No, kundi yun na nga yan napapano ba yan? Makaso man igwa maning abogado na naghandang magtindog man duman na dating ko niyan si Attorney Inton, dati man na taga LTFRB Jun, miyembro kan Land Transportation Franchising and Regulatory Board main office. Iyon maabogado duman sa gininikan na pag-iriba niya to sa hanap buhay na reporter kan DZRH. Ay naku tabe. Maray nga idigdi sa satuya, tao yan baga, nagkalmada na sa namang baga. Dahil na minasabayan ta pa. Sus. Ay nako, tayo sa Pilipinas. 18 makalapwas ang alas 9, tingog kan Banwaan, kumpadreng Jomar. Marhay na aldaw, please go ahead tabe. Salamat pa rin Pio, good morning. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag na barata, obligado na ng God pa rin Pio ang lokal na gobyerno kan tabako na makiaram duman sa lugar sa seawall na dahil man ipigto turnover pa sa indakan DPWH. Pulita nagsulputan ng garo mga kabuti. Yan. So mga parasyenda na halos congested na ang lugar. Iyon na ang so piga-antisiparan ni Vice Mayor San Pablo. Nangyari na baga? So piga-antisiparan ni Vice Mayor San Pablo. Iyo na nang gadi ni Padi. Ulit, naging garo atraksyon ng ngunyan digdi sa tabako, ang seawall na dinagsa ning kadakul-dakul na parasyenda dahil sa pigdadagsa namang ni kadakul-dakul na tao. Buhay na ang komersyo. Susog sa impormasyon na nako kan DCGB News Padi. Nagpuon sa na ini sa saro na parasyenda nagaro para lugaw. Pag otro bang ginaging tulo, pag otro bang ginaging 10, pag otro bang ginaging 20, pag otro bang ginaging 30, puro lugaw. Iba day na. Saro lang sa lugaw, saro lang. Stig para taraningan barbecue, lumpia, tusok-tusok. Sige. So mga iced tea, mga milkshake ba yayon? Milk tea, milkshakes. Milk tea, mga araw kayan. Kung ano-ano pa, sundo na. May pulang kabayo na nakapwisto. Iyan ang sinasabi ko. Igwa na dumaning agwa de Pataranta. Roger Ronda. Hali duman sa sarusan ng pwesto pa de. Kaso bangge 78. Ay, grabe.
78 pwesto. Daog Kasubanggi. su pwesto nga ni inaipiglalatag yan sa Tabak Festival. At sa Tabak Festival, maximum na 48. O dyan, 70 mahigit. 78 na. Nako. Pasado ini sa kumpirmasyon na ipinaabot sa Satuya Ngunyan ni Miss Sarah Joers ang pamayokan may permit and licensing division ng Tabaco City. Matapos na magpabilang siya kasubang giduman, kan makaabot man agad sa report na nagi ng commercial center sa lugar. Oho. Dahil man nga ni dapat tugdukan, and also dahil man nga ni kuta makikiram sa LGU, taday pamanan sa poder kang LGU. Iyan, problema na. Kundi, nagburutuha na, may nagburungaga na, Iyan ang sinasabi. Oh. dahilan sa agawang kampuesto. Oh, yan. Oho. May nagdigdi sa opisina kang TRD, digdi sa opisina ni Ma'am Joers, para baluong kutaan na maghagad na permit na manegosyo man duman. Kundi nga man si Ma'am Joers, dahil nga nangyayari ko dyan. Bako kami ang bako kami ang kagnatadkaan dai pam iyan sa jurisdiction mi. Roger, may nagsabi da kaya duman sa negosyante na bago ka ngayon maka-negosyo digde, kay puwan ka entra ka sa group chat. Iguana, may nagsisindikato na. Pwedeng iguana iguana nagdadarang chimpukaan kumpadring Jomar. Iguana yan. Oho. Pag day ka ngayon sa group chat, day ka pwede mag-intra. Day man nga ako biglalog sa group chat, ma'am. Kaya nagdulog ako sa indo. Baka nga ako pwede mag-negosyo. Yan. Kaya man na pagkaisi sa licensing division. Ando dako kumpadring Jomar, there's money in it na nagsisirkular. Uyuga mo 78 na pwesto. Oho, pwedeng iguana ang nagdadarang chimpo ka iyan. Dakulaong ba kaya yung pading income? Isos, 78 pwesto sa halimbawa, tig 300 sa sana o 200 ang kada banggi. Ay, ikagbuda sa ng sanggatos. Sanggat to sa sana, uyogon muan. Sigwa ka bagang pira, 7,000? 7,000 ang banggi. 7,800. Igwa yan yung kuhan. Iguan pading Jomar. Iyugon mo na bigla. Iguan yung nagpuprotein. Iguan dyan. Sigurado yan. Pero dahil minaabot sa punto, dahil konklusyon, dahil nagkukonclude pa ka ang licensing division. Oho. Kasi kayo po nila mag-investigar. Iyo. And kasubanggi, maging ang Philippine National Police, nagpa-share na duman, dahil nga ni kang report na revoke, and may mga tanod na dumaan pa ditay kayang lugar na iyan, nasa takop iyan, kiduang barangay, tangod kan Santo Cristo, buda tangod kan barangay Kinale. Naobligar So, na may lugod sutanod. Naobligar na sutanod lugod. Oho. Primero, pigpugol na kan mga tanod, na maglaog sa mga auto, na pagluminaog, dahil na nagpapakaluwas, Iyan. nasuso na duman. Sa traffic, Kaya, nagka-traffic hindi, na. wala na, dedende eh. So sa walang partikang tinampo, so mga nagkagkipwesto, so tinampo, linatagan ki mga lamesa. Hindi ka naman makabalda ang auto. Tapos kung patutuo ka, sarado pa man duman, dahil pampik, sinaran man duman, tabo man pabalyon duman sa balyong barangay, tamariribok man sa balyong barangay. So sarong barangay, kumbaga nagtumar parte, dahil mapalaog. Dahil pinalaog duman, kinodala ninda, dahil maglaog yung mga negosyo nga. Sa anong porsyon sa barangay nakalatag? Tangod kan Santo Cristo, buda, tangod kan Kinale. Ito ang duman at halipot man lang iyan pa de. Halipot man lang yan. Pag balyo duman sa may partikang barangay San Roque, sinaran duman sa may panghouse kan so mga nagtatrabaho kang seawall. Iyo. Sinarahan duman, di day nakabalyo duman sa negosyo. Nangyari, naging parking area na lugod itong lugar. Parking. Maaragi so auto duman sa balyo sa may partikang barangay San Roque, ilalaog duman. Pagkatapos mabalyo sinda duman sa kudal-kudal. Iyo. Wala sa auto ninda. Iyo. Ito naging parkingan. Yan. So, ngunya na hapon, alauna, magkakaiguanin pagtiripon ang mga piling ahensya kan lokal na gobyerno kan Tabacao, susog kay Madam Sarah Joers, tangani na pag-urulayan ang bagay na ini, kaya basta sa iyang ipapaapod o i-request na mag-aratinder, iyon sa licensing, so sa iyang opisina, so mayor's office, so Philippine National Police, asin iba pa, tangani na mapag-ulayan ini. Kaso bang ginakaulay kumantabi pa ding PUC Police Captain
Roderick Bino, ang administrative officer kan Tabaco PNP na nagbisita duman sa lugar at nagsabi na plano niyang magbuktak na outpost duman tangani na kami na sana ngayon ma-adjust. Nako, sige. Ay, burungagan na yan. Lang naman pabayaan mo yan. Oo. Mabugtak na lang ngayon kami kay Outpost Digdi. Picture sa ko sa pinaka-sentro duman. Oo. Imbitaran mi sutanod kan duwang barangay na duman na magkibo naman nitang outpost ito. Kaya ba ang PNP? Ang mangyayari kan, kumpadring Jomar, iyon ay ang year-round festival dyan sa Tabaco. Ha? Oo, Year-round pero- festival na yan dyan, Taiguan, ang inum-inuman, igwang buro barbecuean, lugawan, gabos. Oh. Tapos na yan, kompleto na naman pa de. Nako. Ang problema hon sa Sabado, mapuo na sa Tabak Festival, digdi sa City Hall, so street cafe digdi. May mga tent na. Oho. May mga tent na. Ang problema, sa ibang mga kupar digdi, yaon dumaan. Tamas duman so tawo. Yaon dumaan sa tao. Nako. Pero naglalao mang girari ang LGU na pag pumin resto digdi sa may City Hall, dadagsaon mang girari nin tao, although dahil hindi pagdidiskwento na maguguyod sa ibang tao duman sa seawall, tayaon duman sa mga rides, buda peryahan. Iyo. Sige. So, dako lang kakompetensya ito kung mga magninegosyo digdi sa may City Hall. And ang nakuaman niya to digdi, sabi kang iba, sustinirana sana ito, tapag na-turn over na sa LGU, tangkas gabos ng negosyo duman, tatinampo ito, dito pwede negosyoan. Yan, sige. Yan pa, yan mga dagdag na bareta, Jomar Bien, DCGP. Thank you so much, kumpadreng Jomar, sa dagdag na istorya. Hali dyan sa Tabaco City ho. So yan na so problema baga na pinag-antisipar ka ito ni Vice Mayor San Pablo, Nestor na San Pablo, kan Tabaco. Igwasin na kaanin pinagpaapod na committee o kay NP paapod sa sangguni ang panlunsod so taga DPWH. Pinag-apodan ko kung di dahil kita nakakalusot may problema na naman ining sa tuyang cellphone sa tuyang connection dahil na naman naglalaog sa tuyang dial kung ano na so nangyari ka yan sa sanggunian panlunsod kan Tabaco iyo na so pig-antisipar nga ni Vice Mayor San Pablo na magiginang lugaran nin pag ninegosyo and dahil man pwede, paano ang pag-control kaan, paano ang pag-regulate dyan, nagburungagan na nga ni, nag-aragawan sa pwesto, dahil nagko-control, dahil nag-i-stabilisar ning law and order. O paano kayan tabi, na dapat nga ni ikaan, tinampo, dahil gagamitan sa komersyo. Maraynaga palang tabi. Kay Sir Kagawad dating Kapitan Luis Coing Espejo. Yan, maray na aga tabi isa imo. Mga nangangaipod yan ng kunyan. Nin internet connection. Paisiyon lang nindo ako i-forward patabangan ko kamo kay Kagawad Luis Espejo. Yan. Yan na converge naan. Globe, PLDT, Matic Tolos, date na Kurokoso, Laban, Konektar. Maray na aga tabi sa imo. Sir Luis na Espejo. Yan, sige. I-redial ko giraray si naglalaog na naman paanong sa tuyang kunyan Naibali, tapag komersyal, i-try niya to i-off ko ining kunyan. I-off ko ining full contact. Kaipuan, i-reboot ini. Sige. Yan na, taod-taod ba makalusot kita kan apod. Oras Pilipinas, sakto yan June 9:30. An oras hatod sa Indokang Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Generica Drugstore. Damang-dama ang ginhawang generika. Para sa ginhawang damang-dama mo, visit your nearest Generica Drugstore. Healthy energy na ba ang hanap mo? Mag-Enervon araw-araw. Liver Aid Silymarin Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga
komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, ebolusyon para sa kalusugan. Ikalawang distrito, mayroon akong paborito. Siya'y may prinsipyo, may puso sa tao. Nooy pinapangarap, ngayon ay nahanap na kita. Tapat na panggogobyerno, serbisyong makatao lahat. Tara na! Si Kaloy ang disloria, kapuso, kapamilya, kalalahin natin siya. Kaloy ang disloria, kalingan niya sa masa, tayo'y magsaya. Pagpabalik-balik ang hilab, pangangasim at sakit ng tiyan, baka hyperacidity na yan. Hyperacidity? Target the acid with Kremel S tablet. Hyper bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Parang kasing bilis ng commercial na to. Mag Kremel S tablet na. Unilab yan. Aluminum hydroxide magnesium hydroxide simethicone is the generic name of Kremel S. If symptoms persist, consult your doctor. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim kinap na nasaba, asim kinap ng pamilya, asim kilig, gusto ko pang kumain ng sinigang na love namin. Extra rice pa! Knorr. Aray! Manny Pacquiao po, sa araw-araw na laban, kahit maliit na aray, pag binaliwala, baka di ka na makasabay. Alaksan FR Tulos. Diretso sa pinagpupnan kan kulog kon hawak. Sa maliit o malaking aray, Alaksan FR agad. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Have you thought about where you want to go to college? Not really. I'm still exploring my options. Any suggestions? Well, DWCL offers a wide range of opportunities to really dive into what you love. Divine Word College of Legazpi is a Catholic higher education institution that guarantees you that you will receive the necessary support and direction to navigate your career path. DWCL fosters 21st century competencies such as critical thinking, Communication and collaboration, creativity, and character. preparing you for the complexities of the 21st century. Wow, that sounds incredible. What about the community? Our school community offers opportunities for you to pursue a career marked with values of excellence, Professionalism, Service. Christ-centeredness. justice, peace, and integrity of creation. For inquiries, please visit the Admissions, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact us at telephone numbers 480-2148 or 480-3108.
or at mobile number 0967-206-7429. What are you waiting for? Enroll now and embark in a journey of success. Divine Word College of Legazpi. Your success, Our word. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Thank you so much sa June. Standby muna tabi Chief Jimmy na nasalita diyan sa 3rd District. Nakalusot kita na gibuhan kong medyo sa cellphone ko, pinag-on ko, buda pinag-off na naman ta. Nakalusot kita sa kunyan sa cellphone. Nasa linya na in connection duman sa primerong tema niya to sa kay ikaduwang tema sa Tingog Kanbanwaan. So report ni kumpadreng Jomar Bien ang satuyang koresponsal sa 1st District na nagkariribok na, nagburungagan na nga ni dahilan sa aragaw sa pwesto sa boulevard dyan sa Tabaco na dahil pa man na ito turn over sa lokal na gobyerno. So nagsurulputa na, 78 pwesto na dyan. May mga nagtitinda na ning serbesa. Gabos ngunyan, igwakaan ka ito ning antisipasyon na si Vice Mayor Nestor San Pablo. Tanahiling nindan possible na mangyari. Nangyari na nga ni ngunyan. Pinaimbitaran so kunyan so DPWH. I don't know kung anong development ka ini diyan sa Sangguniang Panlunsod. Vice, maray na aga tabi. Si Pio po ini kan DCGB. Salamat po sa oras na ipigtatao mo tabi. Good morning, Pio Tabi. Buda sa mo mga listener. Oo. Okay, Vice Tabi, several weeks ago, napag-istoryahan tan ang problemang iyan dyan sa Boulevard kan Tabaco na pinagkukonstruhir bagang magayon na kuta ng dalan. Ngunyan, dahil pa na ito turn over sa Indo, so antisipasyon mo kaan, tibaad magkaigwa na dyan yung problema, ta magsurulputan ng mga negosyo, nangyari na, nagkariribok na nga ni. Ngunyan, pinaimbitaran nindo bagaso ko niyan, pinanotisyahan, so DPWH 1st District. What happened na po, Tabi? Anong estado kayo niyan sa Sangguniang Panlunsod, Tabi? Go ahead po. Ngunyan po, Pio, maki-update ako kay Jomar na magkaigwa kaming session ngunyan. Riniper ko po sa committee kan Infra, Buda Committee on Market, Buda sa trade, nga ning orderly, mapakaray if ever kung i-turn over na ang kan DPWH. Dumanang na kita sa DPWH. Dahil ko pa klarado, kaya nga ipigpatabihan ko niya na session mo niya na aga. So taga-DP, itong area itong pigtirindahan, kung na-turn over na ito sa mo, para magkaigwa maning a sort of legislation, regulation, ang sanggunian, para orderly, sumatirinda duman. Not necessarily so revenue ang habol mo dyan. Bako, basta sumaayos, matuninong ang nagtitirinda. Buda suplo kan traffic, tayo baga kinonsider boulevard, pasyaran. Bako man ang actually tiyanging lugar, kaya hinapod boulevard. Pag, ang concept baga, pag sinabi mong boulevard, magpurpahangin, magpurpasyar, mag-walking-walking. Kung iyan dahil naman sa purpose na mga magagamit ka mga konstituenta, what's the use na inapunta pa yan na Coastal Road, Boulevard? Dako, kung maguluho na yan. Ito tamang-irarasumi na pinaka main objective kang Boulevard na yan na para sa mga katawuan. But another thing, may nag-set up naman, kay puhang ko mangyari ang opinion ka mga technical people, aro ka sa DPWH. So mga rides baga, so dara ko lang Ferris wheel, kung ano-anong klaseng rides, iyang baga, bago pa sa nang mahaman. Magabat man baga ito, may mga lunad ang mga tao. Dahil naman pigahagan, may ma-aksidente baga, sabi yun, bago pa sa nangyayang simento, ngayon nag-give up. No? Dahil sa sobrang gabat, ka mga nahiling mo ba, may sugargot mga turot rin. Basta gulping mga iba-ibang klaseng ride. We see to it na talaga kaya nang i-hold kang Coastal Road, itong mga gabat na itong load na ikakaraagluman. Iyan. If ever baga, may mangyari duman, tumawaramaan di. May paman ngayang turnover sila na pinagaramit din do. Iyan. Kung may ma-aksidente, the worst is kung may ma-aksidente pa. Iyan, iyo man ni. Kunyan Tabi, kumbaga, gulpi ang komplikasyones kaan Tabi Vice. Primero, bako man sa pinagpipinjente ta, so gusto man na maghanap buhay, kundi isa lugar. Lugar gabos. Ikag sa tama. Ikag sa tama. So, ang plano nindo is yung tamang regulasyon kaan through legislation, Tabi Vice. Ano? First and foremost, so safety kang tao, sa kalinigan. Nagbararag subasaro o applicable na daw
yaon na daw po, supportable water. Tapos siyempre, pag may maturo tindahan dyan, paano sa industry source nila Picora ang pag-inomon. Buda so CR, nariparo ko pa duman. Siyempre, every now and mga nga ipo ang tao kung sa sinda mag-ano. Sa sinda duman sa mga gilid-gilid na sana. Di ba kung magayon, pagilingon? Iyo. Bako, gilid-gilid. Gulpin dapat i-in play na isa lugar na dapat riparoon duman. So, kalinigan. May ko may ko nagatabi Vice, may nagburungaga na dahilan sa aragawan sa pwesto. Possible mangyari. Paragaw ako kung siya makapwesto duman. Because they nagre-regulate nga ni. O yung nga ni. Oo. Kaya puwan talaga, may mag-regulate. Ang sabi naman kang iba, may opinion man, ano da sa barangay. Dipisil ang barangay. Ang barangay, siyempre, puproteheran man ka. So barangay ninda, bako? Yes. O, dapat ang regulation man galaray, ang syudad as a whole, may respeto man sa barangay. May respeto, may permit. Pero, ang regulation dapat, kung kada barangay mataong regulation man dyan, mas masamok yan, maguluhon na yan. Kasi pwede man mapadaog sa sarong barangay, gusto ko may arog man kaini. Sarong man na barangay, dahil gusto mi man ini ang mangyari sa mo. Di paano na kayan? Totoo. And kay puhan may speed. Anong plano tabi Vice with this development? Recent na may nagburungaga na anong ipapa-speed up mo po yun sa sanggunian? Iyo po ko niyan. In pagkasunod mapag-flag ceremony, kinon ko na so attention kan sa PNP, buda so other PSO, safety officer, pakiriparo man ito. Sabi ko, another area ito na congested na dapat as early on yan, ma-anticipate sa mga possible na mangyayari, araw ka nangyari na nganingan. Buda ang suggestion ko nga dyan, pareho kan sa indong lugar dyan sa Legazpi, dapat may mobile dyan na nagpapatrolya the whole streets kan coastal road. Halaba na ito, tabi Pio. Iyo. Pero halos kasing halaba na kan Legazpi. Pag puon, duman kami mapuong ka sa digdi sa Bacolod. Yeah. Diretso na duman sa Salvacion, halos duman sa shipyard kang Mayundak. Ay talagang magayon. Halabao na baga may imagine mo kung ano kahalaba yan, pero ang inagyan na barangay. Bacolod, Taihi, Cormidal, Kinali, Santo Cristo, San Roque, Fatima, Salvacion, halos merang barangay pitong nakulo na inaragyan. Kaya dapat talaga mapakaray na maray na itong So kunya tabi, ang problema pa dyan is who will take responsibility kung may nangyari sa may accountability. Pero bilang sa teritoryo baga kay syudad, ang ibang blame kayan, kami, pinabayaan ngayon, ang kapabayaan baga, sa kapabayaan baga, yaong baga sa law, sa kapabayaan, nasa area mo, jurisdiction mo, liable ka yan. Mas gede pa na i-turn over so proyekto. Dapat may nagsusupervise man somebody sa engineering may o sa peace in order, sa PSO, may taga-reparo manggiraray. Iyo. Tayaw sa area mo, yaw sa latad mo, dahil mo magreparoon. Bakong practical na, dahil mo pa. Kung anong pabayaan mo sa kung anong mangyari dyan. Iyo nga ni. Okay, di. Sige tabi, Vice, kung igwa kang pangapudan man sa publiko, lalo na dyan sa lugar naan, so mga negosyantes na nagakunya na dyan, buda ang sa indong asigurasyon na ma-speed up nini sa sanggunian, go ahead tabi. Pakiurong ko lang, so nag-aranap buhay po dyan sa coastal road mo yan. Nagugustuhan ko man ang inisyatibo nindo, tarang taon yan na panahon, kay po anta magkaigwang hanap buhay. Lalo na sa mga daing trabaho, dakong opportunity nila. Pero sa paghanap po dapat reparon, may obligasyon po kita bilang syudadano. Maintenon ang kalinigan, buda reparon sa mga kataraning tala. Dahil kita mag-iriwan, halabaong baga po yan. Dahil kita mag-aragawan. Kung customer mo talaga, madyan talaga sa emo. Buda kung pakihurong ko, kung pupwede lang, pakihurong ko, tiyak tagaro pasyarang baga. Yan, naputol na. Dahil tabi ako, Vice, naputol na sa tuyang sukol ko, kunyan, na pigagamit. Yan. Vice, tabi, nag-redial ako. Go ahead, tabi, Vice. Go ahead po, Vice. Opo. Oo. Mag-arano na lang, paro respeto na lang. Pero rin pa nito ang kataraning nito kung siya nakapwesto dyan.
maghururon sa nang sa maray iyo. Tabang pigpo-formulate pa kansan ko niya kung anong maray talagang dapat na prosedimento kung paano ka makapwesto dyan. Iyo. Kung ako tiurong ko dyan, kung mapupwede, tapos baga gusto mong kumita, kung pupwede, iwasan ta ang likor, ang inomon, tapag nagkakairin ng baga dyan, diba so nagpuro para siya dyan, magkakadiris ko idulugod. Iyo, dahil na dyan, kung pupwede, kung pwede lang, dahil na mga likor na mga inomon na yan. So mga refreshments na, na mainit bagang panahon mo yan. Iyo, difficile na. Okay. So, iyo masanatabi advice and we will monitor kung anong development man kani dyan sa sesyon taon-taon tabi. Sige po. Thank you po. Okay, thank you. Thank you so much. Thank you po. Opo, mga tugang si Vice Mayor Nes San Pablo kan siyudad nin Tabaco banungod sa istoryang iyan dyan sa indang jurisdiction ano. Importante managad na makon iyan, importante na makapag-regulate din maray ang gobyerno for the protection of the society, protection kan mga paratyenda and protection kan siyudadano. Bako sa ang sabi ni Vice Mayor San Pablo, bako sa pigdependente tayong paghanap buhay, kundi isa lugar. Ano na igwan nagre-regulate, taarog kan kung may mga mangyari halimbawa, iparayo ki mahal na amang Diyos, si sayan magiging accountable. Who will be responsible? So yan tabi ha, dyan hapon, magkakaigwasin na nin sesyon, tutukaron iyan tabi, tibaad lamang igoning major breakthrough dyan sa sitwasyon dyan sa Tabaco City. Okay, paglinya ni Chief Jimmy, paki-check tabi ano? Yan. Iguan na lang kita nin 13 minutos bago mag-alas G sa programang Tingog Kanbanwaan. Chief Jimmy Paday, thanks for waiting. Good morning. Yes, so Paday, maray na aga sa mga dagdag niya itong baray. Tayo pig-refer niya ito kayo as Chief of Police, Police Major Ervin Bilyen. Mga concernin na naobserbaran as siniguanan nin pigdidirect data na mga aksidente sa nadaimanin na madiskwidirige sa Ilaor Sur highway ini diversion road kan uwas pade purabir ibong maglampas sa tulay going Pulangi. Ani pinagnangala sa kunataan both side kan highway okupado perminin mga haralabao na mga trucks, dump trucks, sinibaba. Imbis na mahiwas ang tinampo, tapigway dining, naging pihot man giraraingon yan, so tinampong hali sentro uwas pati, kung malaog kadigdi sa main highway, blind ang driver sa approaching na auto, gikan sa diversion road, dahilan sa haralang kawon na mga trucks, dump trucks, na mga nakapark sa mag-ibong na linya o kaya side kan highway. Naginang pahingaluan kan mga driver, trucks tabi. Epik-discovery kan di si JB News tabi pa di, sa kunata gulpiho ng trucks digdi, ibong-ibong, ini palan kaya pa di, iguanin, tao na puwerte daan na luto manamit. Yan pahingaluan kaunan. Pipilahanin mga driver. Kung kaya apektado, ando ang gilid kan tinampo. Yan. Baka kurbada bagay nito, so haliman sa Pulangi, pakaibong sa tulay, pakurba na ini. Iyo. Ngunyan, pinabot niya to kay Chief of Police Bilyen ang concern, dahilan sa iguananin mga pinagpaabot sa tuyan na pinagdidirit dito na ma-disquido digday. And sa ngunyan, pigasigurar kan hepe kanawas na ma-take action sinda, papasadahanin da ini, tataraman ang tagsadiri, kan kauna na ansay ng mga kliyente, dapat one side siya na kan tinampo, ano ko paron. Yan, i-regulate man, kumbaga, ano. Dahil man problema ta naghahanap buhay man, kursunada man kan mga drivers an loto, nasa lugar man itong kaunan, an bako sa lugar, so pagparking. Mga trucks na ipigwawalat. Yan, An clamor kan mga nakakaagidigdi, na yun na nga niyan, pinagpahiwas kan DPWH so tinampo, maray so intensyon, alagad tel kumista, piyot man giraray, dahilan kayo ning nagigig parking area na, kan mga makaraon, digdi sa kaunan, sa gilid kan highway. Yan, So, pasalamatan niya to uluday pa man nin talagang aksyon, pero nagasigurar na si Chief of Police Bilyen na aksyon na ninda ang bagay na ini. Very good, very good. Tako niya apod kan clear and present danger.
O ta bata siyempre kaipuhan man na magkaon buda magpahingalo nin date na minutos na drivers nin trucks ta siyempre pagal-pagal iyan ha. O kaipuhan sana talaga man na isalan sa nin marhay pero igwa na nin papel ang pulis diyan na kunan na ito. Idirihira na nasa one side ang parking sana plus so kooperasyon man kay itong so owner kan kaon-kaunan. Ta kun dai man gala may madiskuido di PWH concern na ini. Iyo. Dati nampo. Sigot tama man si chief ta so may sadiri ang paglaog hop sir pakikuan mo na duman sa gilid sa nang ini okay na tanganing dai ng problema para alabawan pati ang linya na pati ibong-ibong iyon di ko na double parking na apud kaan Nakuday nga ni ako nasasala kunday si Sir Rick na Mendoza gari may ordinance sa gid kaning bawal parkingan ang magilid kan highway. National law, it's a national law na kuan iyan dai talaga dapat nga ni aning naka-parking pero kung konsiderasyon Kadailan sa kanya ko na diskuido kadailan sa nasa kasiraman kan piloto. Ano ba batol dugo digdi so kasiraman kan linoto. Ya pigpipilaan. Iyo nga ni sige. Dai sa napakasiramon lugod. Walang iyak ka. Nganing mabawasan. Dai man. Dai nganing mata na antat kumpadreng Jimmy agdahon mo ako. Taday ko isang lugar naan. Yo. Ali man sa kwan mo. Buda si John na Napolis ibata. Aram yan ni John, naagihan yan dyan. Ayo. Aram yan ni John. Sige, the best. Sige. Aram ni man sa napati duman sa dali sa lugar mo. Duman sa pigo bakalan kong karning urig harayo ito. Umuro banti ka sana. So nadakupan sa kuni Congressman Didi. Dahil igwapa. Lido pala ng salagan mo digdi. Igwa man sa ko nagtara. Pasiring duman sa may nasisigwa ka duman si Congressman Didi ang nakadakop sa imo. Aha. So digdi man sa main highway igwa man sa ko nagsinit-sinit na. Ano niya kung anong barita? Aha. Si Pio nga nagaliko nga dyan Aha. Yan. Nagaliko nga dyan si Pio dyan. Dyan nga sa skinitang niya. Tapos. Dahil naman, dahil nga kung gusto niya, permit niya Lincoln. Demonyo ka! Yato, dahil may salagan gayon. Jimmy nasalita din si Jimmy. Dahil na kung makabawi ki pa din Jimmy, nag-off there na siya. Traffic man yan tabi, yung mga nagadyo, nariparo mo ito, yan sa bagay, primero, igo talaga ng lane ng National Highway, day pwedeng paradaanan mag-inip ang gilid, either side. Kung paano ka sabi na nga ni victim of circumstances talagang day malilikayan ta so mga driver makaon man day maning ample parking space yung owner kang establishmento hirak man. So the way sabi na nga ni the way through is na mapagaan-gaan ang sitwasyon, mabawas-bawasan ang peligro budang problema is one side parking na lang. One side parking na lang ta. Day man nangangahulugan na 24 oras parking area na yan. Mga kuan man lang yan minutos tapos malarga na naman ang mga yan tabi. Diyan sa may iwas man naganan June. Grabe da talaga. Kahirak man kan mga drivers na yan na mamanehon ng kan mga darakula o na vehikulos naan, mga trucks lalo na. Importante man bagan sa ekonomiya at andarakaan goods mga epektos sabi bagakan negosyantes ang terminolohiya kan yun bagakan kaito pang mga panahon maski ngunyan epektos may mga epektos nga ako yun goods ang gustong sabihin ka. Sige tabi dyan yan sa awas maray na agad yan tabi sa tuyang mga parahinan yugman may nag-text sa tuya ngayon nag-chat sabi ni Jerome Nalyarena bation niya daa si Noel Naive also known as Balweg uyugon moan mahiguson da mag-ilamun Noel Naive also known as Balweg maray na agad at tabi isa sa imo yan and kay kagawad Luis Espejo maray na aga man tabi isa imo kagawad Luis Espejo. June pwede kitang mag-station break buda maghanap buhay tapos mag-news break. Mabultang programa pakalis kan mga minasunod. Mahigos, makinabang, madali mandulukan.
Nakulang napatunayan sa tuyang namatian. Nagpadagos ang serbisyo na pinunan. Pabuluson ang burabot, ning kauswagan. Serbisyong may puso yan. J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Jazzy Jessup Salceda. Jazzy Jessup Salceda. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade! It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Kitang mga Bicolano, Uragon, sabay-sabay manan mga kadipeselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak o may kalintura, discarding Uragon ang kaipuhan. Discarding Rexidol Forte, mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Nor Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim Kilab, meron ka ba? Asim Kilab ng pamilya. Asim Kilig, gusto ko bang kumain ng sinigang na loob namin? Extra rice pa! Nor! Aray! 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 Manny Pacquiao po, sa araw-araw na laban, kahit maliit na aray, pag binaliwala, baka di ka na makasabay. Alaksan FR Tulos. Diretso sa pinagpupnan kan kulog kon hawak. Sa maliit o malaking aray, Alaksan FR agad. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi,
Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Okay ka na, Nay? Yes, anak. Bumuti na ang pakiramdam ko. Ay, salamat. Kaya pagdating sa gamot, tiwala ako sa Actimed. Napakagaan pa sa bulsa. Up to 85% ang natitipid ko sa Actimed kumpara sa branded na gamot. Kaya may extra tayo today. Tara na, ipasyal tayo. Ay, salamat sa wise kong anak. Salamat sa Actimed Quality Generics. Diyan lang yan sa Generica Drugstore. If symptoms persist, consult your doctor. Para kay nanay at tatay, kami naman ang magbibigay ng ginhawa sa inyo. Bumili na ng inyong gamot sa Generica Drugstore at makakuha ng 20% discount sa ating participating products. For more information, see posters and print ads for more details. Promo duration is from May 1 until June 30, 2024. DOH FDA CDRR permit number 0178 series of 2024. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Radyo DCGB, always number one. Always at your service. An oras, 10:02. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Ang mga baretang ini Nagtutubod si President Ferdinand Marcos Jr. na importante na magtarabangan asin magkasararo para sa ikakauswag kan agriculture sector ka nasyon, tanganing mautob ang pangaturugan na daing Pilipinong nagugutom sa paagi kan bagong Pilipinas. Tinaawan duon ni President Marcos na nakahandaan gobyerno na tabangan ang mga paraoma kung kaya dai dapat masupog na magrani sa Department of Agriculture asin sa National Irrigation Administration kung kaipuhanin mga training, makinarya, pasilidad o tabang pinansyal para sa saindang puhunan. Sigon sa pamayokan ehekutibo, ang nasabing proyekto sa mga halimbawa na ipigbubusol sa bagong Pilipinas, patunay inikan ispersos kan gobyerno para sa modernong pag-umas sa nasyon. Yan ang pang-alas 10 na bareta hali sa DCGB News Base. Ako po si Shara Milaron, marahay na aga. ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Rexidol Forte, bilis banat sa apat. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silymarin Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. Listen and experience the world-class sound of the University of Santo Tomas Singers in Balaog, the USD Singers Albay Concert, happening on June 14, 2024, 7 p.m. at St. Gregory the Great Cathedral, Old Albay, Legazpi City. This event is presented to you by the Bicol Voices Choral and Tomasinong Bicolano. Tickets are available at 300, 500, 1,000, and 3,000 pesos. For ticket reservations and inquiries, log on to the Facebook page of the Bicol Voices Choral. Balaog, the USD Singers Albay Concert. This event is also brought to you by Legazpi Eye Center, the Pepperland Hotel, Erisberis Botanical Garden and Nature Resort, Divine Word College of Legazpi, Ranga Psychosocial Services, Flair Studio, Cisa Resto Bar, VRM Events and Management, the Tapel Family of Naga City, DZGB AM and 97.1 OKFM. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for Kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex
Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaanin po lang gift. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan po lagi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan po lagi, kay mayor nonoy kap. Matuto ng tamang kaalaman at mga paraan sa pagtatanim, pangangalaga, pag-ani at pagdevelop ng iba't ibang mga produkto hango sa niyog. Makinig na at lumahok sa libreng pagsasanay on-air. Handog sa inyo ng inyong Radyo Eskwela. Hatid ng Department of Agriculture at Agricultural Training Institute. O, huwag liliban ha, dapat laging present. Ito ang Masaganang Kokobuhayan School on the Air on Coconut Production and Processing. Mapapakinggan sa himpilan ng DZGB tuwing araw ng Biyernes sa oras na alas 10 ng umaga sa unang Biyernes ng buwan at alas 11 ng umaga tuwing ikalawa hanggang ikaapat na Biyernes ng kada buwan. Mapapakinggan din sa himpilan ng 106.9 WGB FM Tabaco tuwing alauna ng hapon sa araw ng Biyernes. Masaganang Kokobuhayan School on the Air on Coconut Production and Processing. Gobernador na, abogado pa, yan si Governor Greg Slagman. Dakol na programa, dakol nang naitabang sa mga paraoma. Pati sa edukasyon na imo maikumpara. Kung ang ururon naman sa kalamidad, sinisigurado ni Govlagman ang satong seguridad. Murang pinipiling edad, pagkabot sa pagtabang. Gabo sa iya parantay, daig siyang makakalama. Supisyenteng bulong sa mga ospital. Pag-asikaso kampondo sa gobyerno nasyonal. Pag-usbong kibanwa sa iya iyang gigibuhon. Mga pangako niyang dain niya bastang papakuon. Mga barangay sa iya ay urugma. Kung tatao makitaw, talagang si Gov mapuutod. Pamilyang Lagman, probado na ang serbisyo. May paninindugan, asin ugwaking prinsipyo. Governor Rex Lagman, tunay na padaba. May nalbayis, Governor Rex Lagman, maaasahan. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Nor Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim kilap, meron ka ba? Asim kilap ng pamilya. Asim kilig, gusto ko bang kumain ng sinigang na loob namin? Extra rice pa! Nor! Sapat na ba ang lakas mo? O nagpapalakas ka pa? Para tulong lumakas pa ang katawan, mag-Redicon Forte. May muscle-building amino acids na tumutulong magpalakas ng katawan with proper diet and exercise. Kapag lumalakas ang katawan, mas lumalakas din ang loob para abutin ang bawat ambisyon, anuman ang hamon. Lakas ng katawan, lakas ng loob, lakas na kaya ang ambisyon mo. Mag-Revicon Forte, araw-araw. Revicon Forte! Lakas! Alagang Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Nor Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim kilap, meron ka ba? Asim kilap ng pamilya. Asim kilig, gusto ko bang kumain ng sinigang na loob namin? Extra rice pa! Nor! Oh, padi, nata ka nag-iidali. Unibaga pa di, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad pa di. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center na sigurado ang proteksyon laban sa rabies asin pinagkakatiwalaan kan gabos sa laog kan lampas
limang taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na pa di, tamado mana kami sa Ravvax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kang tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ansayin ng clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puon alas 8, sagod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagmin, Legazpi City. Sa inutan sana kan Apek. Umag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch. Sa Tabaco, sa inutan sana kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Harani sana sa St. Stephen Protomartyr Parish. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog kan Banwaan. Alas 10:11 na ang oras sa Nasyon Pilipinas. Ayan, eto na tayo sa ultimong nagkapirang minutos ganyan na Martes. Sa Tingogan, Banwaan, maray na aga kay Sir Mel Antivula. Yan, nagdadangog si Sir Mel Antivula. Tugang ini ni Tata Frank na Antivula. So, mahal na esposo ni Chi na Antivula. Si Tata Frank, nagdadangog si Sir Mel Antivula. Good morning, Tabi, sir. Salamat sa pag-aantabay. Chiquitan, chiquititan, tan, tan, que tumban, pan, que tumban, que tepe, tepe, tam, pam, pan, que tumban, que pin. Chiquitan, chiquititan, tan, tan, que tumban, pan, que tumban, que tepe, tepe. Maray na agad yan sa kay Sir Joseph Lim. Yan, kaso nakaaging banggi na hiling ko duman sa Maxe si Sir Joseph Lim gari may pigmi meeting ano diyan sa Maxe sa Gregorian Mall. Morning. Siyempre kay Sir Ato Lim kan Petron Tap Gasgasol. O kasuhapon tabi ano na tukar taman itong sa istorya sumanungod kay Kaloy Andes Loria ano day po nin katotohanan iyan na nagbuburutwa na alingas nga sabi nga ni kan iba istorya diyan sa nagkakapirang lugar sa segundo distrito na maalkalde si Kaloy na Loria kan Legazpi. Wara po nin katotohanan iyan. The fact is yung nga niyan yaon man ang paghinguhan ni Kaloy Andes Loria na tibaad lamang makatao man siya ning serbisyo sa segundo distrito kan Albay ano sa Congress. Yan tabi kaya dai po nin katotohanan iyan na nagsisirkular diyan kaya sa mga leaders man diyan nagtitiwala sektores na nagtitiwala man sa ini man na katuyuhan ni Kaloy Andes Loria day po maniwala sa arog ka na istorya ha. Diretso an sa iyang kamautanaan na makapagserbi sa segundo distrito. Sabi ni Kaloy kaipuhan na kung kita may maitatabang sa satuya man na hinalian na kamugtakan sarabay-sabay ngaya kita day paglingawan iyan kung sain kahali sisayan mga nakasabay-sabay mo sisayan mga yaon dyan kay puhan na tabangan manlain-lain na sektores yan ang pigapod na inklusibo na pagtalubo ano inklusibo gabo sa sektores kukonsultahon sarabay-sabay mag-atubang ni na gabos na problema sa paagikan legislasyon kaya diretso po iyan na kamautan man na ni Kaloy Andes Loria sa segundo distrito kan Albay. Ay inabagad yun suping kasabit na kasuwapon kariribok na kanina pagkantakan bagong Pilipinas ay ano nakitang mga Pilipino
Pero so kantang selos, urog mahong kita magkanta. So ano pa itong mga sonata, sabi bagakan maedad na tabi Jerome, sonata. Ano sumakanta pa ngunyan Jerome tabi? Yung selos, naog makita pag-igwa kito ng kontrobersiya. Pero ining mga bagay-bagay na pinagigibuman kunta na kan gobyerno na maka-ignite kan flame of nationalism, na maibulta man lamang sa pag-iisip, sa mindset niya to na mga Pinoy, na igwa man nin posibilidad pa na magkasararo kita bako sa na itong supuro negatibo ang satuyang nahihiling mabuhay lamang subuot niya to na may pag-asa pang Pilipinas. Natata halangkaw ang level of resistance niya to dyan. Digdi sa Ligaspi, nagkakanta kita kan Ligaspihim o nata, nagkagaradan kita, day mambaga. Nagkakanta kita kan Albayhim, nata, nagkagaradan kita, day mambaga. Naapektaran sa pagbuhay-buhay niya to. Di ba? May parte man baga paano yan kang paghinguha, although on the psychological side tabi na ma-inflame lamang ang sa tuyang spirit of sabi na nga ni nationalism, ma-fortify iyan, pero habuk niya to tulos na pinagkukontra niya to. Ecstasy, extano, ecstasy, extano, ecstasy. Nagbarato na so kunyan endimar petrolyo, nagbarato na tabi. Lalo na so krudo, sobra sa piso ang ibinawas sa presyo kan krudo. So kunyan so gasolina igwa manin kinaltas sa presyo kada litro. Pero mas duro dakula so kunyan so sa gasolina so sa krudo. So sa gasolina nasa 60 sentimos yung sa more or less yung sa gasolina, sa crudo sobra sa piso yan, kaya medyo sutangkin niya to na nagkakararga ng gasolina crudo nagtaas-taas lamang so level na inabot kan petrolyo yan tabi arog lang ang kanan kunyan an hiro-hiro kaan sa merkado tabi maray na agad yan kay Tia Leti Buda Louis Vibar dyan sa Sagpon yan Barangay 4. Sabi naman ni 882 sige digdi yun na initabi so kuan so report ni kompadreng Jimmy ni Pading Jimmy ining concern mo sa ining motorcycle rider yan mga truck nagpaparada sa may highway yan yung nga nian na pigsusolusyonan na dyan da isinda minabagla man takaherak man sa parte mina mga motorman sana yada tabi dyan pa nag-iirihi sa pinaradahan sus na paarat kan alisngaw kan tinampo lalo na pagbandadang alao na rin hapon pag nag-aagaw yun na iniso kunyan pa nagsasanga pang problema diyan sa uwas duman nagwiwiwi sa gilid kan truck tadaing comfort room sigurong tultul maray na aga kay Kagawad Bong Logronyo kang Boys and Paints. Good morning Kagawad Bong Logronyo and si Migong King Reginaldo watching from Bangkeruhan, Legazpi City. Good morning Migong King Reginaldo. Kumusta na diyan sa familia? Long time no see. Hoo-ha!
que tepe tepe tam pam pam que tumban que pin. Chiquitan chiquititan tam tam que tumban pam que tumban que tepe tepe tam pam pam que tumban que pin. Ecstasy, extano, ecstasy, extano. No arin nga ni so garima eleksyon ngunyan sa Estados Unidos de America. Ngunyan na taon yata yun sa Nobyembre ba? Kandidato naman baga si dating presidente Donald Trump. Kalaban si reeleksyonista Joe Biden. Mo dyan man sa West Philippine Sea, dahil na, naglalangkaw na. Dahil baga nasala, so sa tuya digding pagpapaluwas nin analisasyon, naglangkaw na ang level kang atrocities kan China. Uyugon mo yun para mahatod kan soldados. Nahali duman sa pinasadsad na barko kan Republika kang Pilipinas, BRP, barko kang Republika ng Pilipinas. Yung Sierra Madre, may naghihelang na soldados, hinarang kan Chinese militia, Buda Coast Guard kan China, hinarang. Dahil na halangkaw na ang level kang kunyan, kan sa indang atrocity. Kulang na sa talagang armas ang paputukon ninda. Because they know for a fact na sinda na nagkokontrol kan yun. Ako unta sinda na nagkokontrol kan teritoryong an. Why? I-kon niya to, i-qualify niya to, why? Dahil na baga kita nakakahiro ning basta-basta. Sinda na nagdidikta kung ano ang dapat na sunodon. Kaya sinda na anigwang aktual na control kang West Philippine Sea. Oh. Grabe na ining gibo-gibo. Naghilang sa soldados, hinarang. So, baruto na madala ka naghilang na soldados sa ospital. So, mga rasyon, inaragaw pa. Milisya sa napatian nagkukunyan. Nagharang Buda Coast Guard. Kulang na sa ng armas de fuego ang Badilon. Wala tayong magagawa. Sagkod na day talagang bumbaho na siguro. Pero day man, hagkod na sana kita dyan, Jun. Sa totoo lang. Hayaan na natin yan. Remember, ang sabi baga kan Amerika, sagkod na day ngayang puminutok na bala, na tinamaan ng Pilipino na gadan, day kita ma-switch on kan provisiones kan Enhanced Defense Cooperation Agreement. Iyon so kontrata na pinagpirmahan entre kan Estados Unidos de America asin kan Pilipinas na pwedeng mag-assister ang Estados Unidos militarily sa Pilipinas. Kaya aram yan kan China. Dahil man sila magamit in armas. Taram nindang, dahil taman kayaan ko niyan. Ano ini, ang China, kaya arog ng kaan, sindanan makontrol kaan. Never na in our lifetime na mahali pa yan dyan. Na control na, actual control and domination. Control and domination. Kan China sa West Philippine Sea. Makaurag-urag yun ano? La bomba que va a estallar no tiene pegas. Kundi what can we do? Nag-meeting na si Marcos, si Joe Biden, so Japan. Anon na napagkahurunan sa kun nga day ka mo bibadil gigadan, day nga kami maaktibar diyan. Kaya sige bagaso kon kan China, day na deter, day na pundo kan meeting na ito so pang bubuli kan China. Day nangyari. Dahil napugulan ang pambubulikan China kahit itong mga meeting na ito. Lalo lugod na nag-escalate. Tanaaraman kan China kung ano ang gameplay kan Estados Unidos. Tapig para bareta baga kan Pilipinas. Binareta baga na. Pagkatapos nga kan meeting, kan tulo duman sa Estados Unidos de America, Premier Ministro kan Japan, President Biden, President Marcos, uning nga napagkahurunan. Sagkod ngayang day bibadil, day nagadan, day makiaram ang Pilipina, ang Estados Unidos, o di naaraman kan China. Kaya sige sa naso China. Sos, Mario Sipit. Binahugtan na naman sa China ning very valuable intelligence information.
binareta ta naman. O, kaya sige, bagaw yan. Si sorosumpit kita nin, iyan aram mo paano, iyan dyan na water cannon, grabe ang pressure kaan, ang apod kan pound per second ba yun, tama? Yung PSI, tama ba yan? Pound per square inch, tama ba? Pound per square inch, grabe ang persa kaan, ang garo ka binungag nin 42 na kunyan, matitinding boksingero. Nabibring ka baganti tamaan kaan. Pisikala na eh. Ang gibukan China. Ano pa man. O ano John, sailing mo, pwede na kita mag-extra. O sige nga ya, Papa Pio, pwede na mag-extra. Tanganing an oras ni Endimar. Sa tuya man na matauan ni nagakanigong dalan. Salamat kan sa ido pagantabay. Ako po si Pio Fernandez day maghali tulos na masunod po ang samuyang News Director Mar Dela. Salamat asin mahal na Diyos ang magbantay. Pio Fernandez. Tingog Kanbanwa.